Asa Marieta, nje Pastor Jones Mung'ara Rama. Pastor Jones Mung'ara Rama, no munyakerogo we school yetu no. SDA mixed primary boarding. Na endelero igatua chira iga asing enjoy gorotu abu education day. Stroke prize giving. Ne kana tuwa yebu atentu ajigeta basani we school bakebake. Au bakorete buya bagachari tukuria igoro among ya basani bali bajete. Oyo minto yokorigia ekerokio ba senator come 2027. Oyo minto Adams Mchenwa engineer na arengo yo mubwa bageni na ende bunachete tuamoboretie kiagera eskuru eye nebwate sote ichitalinke mangana infrastructure ebwate challenge enene ntobure meire viras ndore meire jidom no ene chicho ebinto nebinge biremete maiga skuru eye gera sare interior lakini amangana aro amanena maya na sengenje tukabori Mchenwa enyomba nere kanyo tuagachire lakini amabati natuborete amabati 120 kera tuaborete yo minto injine Mchenwa kera jigote na gukwana gatebanga pastor amano mwalimu ne kamati ne skuru eyega na abaira amabati amaya buru amabati 60 amabati eye 50 na araya aretirwa rero na ende na igure biekiagera eriti ya minto chiaba citizen abantu ba media nabo baraso bonge bajire ko witness na ende na mwarabu na abati ayikwe kurwa segari muna aso igunyomba elinde litukulia Jumatatu na utate kubekekera makeria abana bakorwe rusa bagocha banyore birasi biribere byabere inde basomerororo community yango na bole baminto mo geta samangana yaiga nari gusabanga eriti ya minto amana media mwezi bali muachira eskuru eye omwako yo etete igo yaireta abana bo abana 65 bagima bakagenda national schools sa abana tu abwate asa abana tu abwate bana 55 bakagenda national schools abana only 19 bakagenda extra county ndobwate mwana ojete county gose sub county unabono moske Mchenwa engineer Adams Mchenwa litukolie gorubuna promise tia mabati 50 na araya tukolisibulero na abalimu no tole twensi na abaibuli ne committee tukoile Mchenwa tiganya sago sesenia nyasa kubwatisie ayo korera abantu ntugo kwebekiagera 2022 ntwakweta amaguru nyasaye agateba bono 2027 igo kwani aba yo mwalimu manene tiganya saba sesinie abantu bamintu ngaki mwalete abalimu baka biyamono amabati twabekire nyomba efundi twanyakire bono ngochire kiagere nyomba eyo ngwakwere bichana omokonyera buneri iga abana baito bagaeta biyo mwana mutangani agwata amagi 72 na ero tangaine no mwana ito bwo mwaelio p bwo mwaeli p gabata chi point 40 abana ba ige skuru eye ne skuru ira samage na igoro ne skuru ire getuno igoro ne skuru ira asegete lakini oa ndororo amo bana akoiwa na gote minto gakika moko genda to inyorerie national government wetra CDF batokonye elinde ntonyora domwemo ntonyora birasi binde bibere na ende tobolerio mugabano ito county government mbatokonye birasi bya ECD elinde amangana yabe bimna bana amache na bate challenge na kabeiro ndoma itio segajita kabutokera andro goraria to amacha yare korobi weiga na batware koigubia senje ya security na batware sabanga gwero wisas tole kanyoro ndata nyana mabati togitiraga fence ya bia elinde abana kabale mababa obia watchman keregeita ne yende konya gwetana round kwanyanga security ya bana nero nyasaba iseni na ndi mbiyabona asogoja community na kima wateba samana ya maya biyone lakini asa abana emia yemo abana bonsipi 65 bakagenda ki national school na ndetali national school wejikire chinke ki national school kiri chinkoro na cyaba alliance cyaba stare igontu akolibuya wono eskuru enebwate obulemeru wao nonyekere lisabu memono neskuru bona yamanyekanira asengenja performance lakini asenchira ya infrastructure muno mochiamani itakwanire ntobwate obokong obonene engineer Adams Mchenwa nero tutumire twikira eskuru eye tono torete promise yaruete igoro no arenga igoro buna mwaigure ase price giving yarenga akagokigwa na abana buna bakora matembu buya nera akaranga nsa gwadikiria ararwe gochaga akanyoranga abana banonye baeteta matembu ase bakorwa birasi mbiri buya
ebirasi buna ebi twanyorete bitarakorwa na bia promise tiareta amabati nara itwaretire ase rituko ria rero buna yarenge igoro ase obwango mono. Otwachire gocha buya iga buna twaikira Mochenu ase egange yaye okorigia oboseneta nkona gokonya are chisukuru gweta chisukuru echi akona kobeka ebirama naye etono nero na eyemo yabo ase chisukuru chiria agendererete gokonya. Chiprogram chia Mochenu na chinyinge nkorwa are mpaka ebitabu bia ECD ase chisukuru gweta ngokonya are chicommunity chiri chitari kwenyara less fortunate to the family nkonyora arorure ebinto buna ebio ona gokonya chifamily. Naki mokorora Mochenu akora ebinto biaye abananchi momobwatise 2027 naende buna moroche agoteba ngoikerania are buna atebe ta igoro oikira naki naintwe twaretire amabati korwa ase office yaye.